Hello guys, welcome back to my new video. Ang tini thang tongo bormura site o. Tini ang thang tongo punga siri bormura site tabuk sok paijak nai di guys narok siyari khlaijak tini marka tini siyari kwlaima bai thingmote cycle lok salokmalia slokai masalogo siyari khlai bomo haing tongkha nai di yang sare dige ekdom pura kuasa ni bagai lama thingmote nugya guys nai di an video no narok chajak kisa like rok share comment rok khaiji guys ang tabuk thang tong bormura site. Guys, norok mo lama norok sini bai mo bormura pano mo yang gojo site gojo sunai gojo thangma road yang te kaisa bormura malayo hatai kotor motamuti obono bormura hino te kaisa guys ang tabu yang te thangtong parao khwai thangmani ang tang no kifil tongo guys nai di siyari hanya siyari malayo guys tabu ngang thangtong nok nai tongnan